Hey, ¿cómo están? Hoy les traigo un nuevo video. Hoy voy a tratar hacer una fogata. Se voy a apuntar figuritas. Ahora se la voy a dar a mi madre para que la lleve. ¡Toma, mamá! Ahí ya, más o menos, está la fogata. Bueno, nosotros, vos viste, esa de fogata la vamos a intentar de hacer más grande, mucho más grande. Bueno, ahora quiero buscar un lugar bueno en donde dejar la cámara. Voy a ver. ¡Ay! Puse una cosa más arriba. ¡Uy! La principio ahí porque se tuvo una chispa, miren. Oh my fucking god. Voy a hacer. Se me acaba de caer el desconfuego. Y ahí lo acabo de tirar. Esto está súper fucking épico. Ahora ahí. Un fucking maldito palo para prender. Ale, andá a pasar por el fuego. Está súper mega caliente, men. Voy a tratar de poner esta bolsa y tratar de quemarla. Así, miren. ¿Viste cómo está esto? Miren ahora. Esto es una bolsa quemada. Eso es hacer una... Oh my fucking god. Miren. Allá, miren. Eso es la fogata. Ese es el humo. Va todo para allá. Oh my fucking god. Oh, no puede ser. Flipante. No se quema el cielo. Eso es una buena fogata. ¡Ah, me quemo! Esto es maldito. ¿Qué? ¿Cómo sale humo? ¡Que viva el humo! ¡No! Jenny, hay uno por arriba ahí.
yo lo echo. Ay, yo la podría. Espera, no, hay que ponerlo acá adentro, Ali. Ah, era por ponerlo acá adentro. Ahora me acabo de encontrar, mi hermana acaba de encontrar una cosa. El fuego. Lo que anda en la mesa. ¿Qué es esa? Esa. Sí, mamá, no sé para qué la tengo. La tengo nosotros afuera. ¿Quién le trajo? ¿Para qué se me la mesa? Pero también no se toca jugar. Acabo de hacer un fuego más potente. Estoy fucking maldito sudando. Saca el palo Perdón. ahí, mijo. Ahora voy a sacar el palo. Hola, ma. Ay, ma. Nada, pues ¿viste, mamá, con qué sostiene la cámara? ¿Correte? Aquí no hay fin. A vos. ¿Con qué puedo cortar eso, mamá? Por la sierra. No, porque me siento mal. ¿Te sentís mal? ¿Cuándo agotaste? No. Me duele la panza. ¿No tomaste licuado? Ande, árdelo. Déjalo ahí, Lenny, que se queme. ¿Sabes lo ¿Por que qué quiero pones hacer? la Es mesa tirar esto un quemada? poquito más para allá. O acostarlo acá, ¿sí? Déjalo que se queme ahí. ¿Por qué se me la mesa, papá? ¡Aleluya! Golpeando. A mí me gustan las chispitas, exacto. Bueno, me voy a despedir de un gran... Bueno, acá voy a dejar el video de hoy, así que... ¡Chao!